Guys, muraho, mumeze gute? Mumeze neza bakunzi ba Daniel Mugisha? Ntangiye ndabereka ikintu bita ibitunguru. Duhejeje gusarura ibitunguru, twabikuye ko amababi. La fois passée narababwiye ko naraberetse ko ndi ngaha mu murima twaje kurima. Abatari bake ngo none ngo iburaya ngo bararima, ngo ibyo ngo birabaho. Bagenzi, iburaya turarima, usibye ba bantu bishima gusa, ariko turarima nyene kandi tukimbura. Hano urabona imyungu, iyi myungu, iyi ni imyungu canke ibihwanya. Sindavyegera cane ngo ndabereke ibirimo indani. Hariya hari ibigori, hakaba n'ubushaza. Haruhande y'ibi bitunguru duhejeje gusarura, nibaza ko mubibona, ibitunguru kandi vyinshi. Ngomba ndabereke ibindi. Izi ni imboga z'ubundi bwoko n'irengarenga nakuye iyo muri Afurika, ariko igisumba vyose ngomba ndabereke ibiharage. Ibi ni ibiharage bino, ibi murabona ko vyeze, ibiharage vyeze bimeze neza cane. Urabona ibiharage bimeze neza kabisa, bimwe uravye uvuga ati ego. Si ngibi, ntimubibonaga abantu banje? Ngibi n'ibiharage, murabona ko ari vyiza mu vy'ukuri. Hano rero za noti mpembwa ku kwezi nca ndazibika, hanyuma nkazikoresha. Murabizi namwe muca muvyumva, umuntu akikora utundi tugambi mu Burundi, agaca yirira ivyo yarimye. Ndakugire gute? Ariko rero abanebwe, twa dufaranga bahembwa bakoze, baca twose batukore ibi twebwe tuba twirimiye turya, bobo baja kubisuma mu isoko. Niyo mpamvu burya ahantu hose ubaye uhabanye ubwenge usanga utandukanye cyane n'abandi bantu batagira. Ubu ni umurima w'ibiharage, aho ubushaza hariya hirya. Rero reka ndabwegere murabe no kuri ukuntu ari bwiza, burabereye ijisho rwose, burabereye ijisho cyane vraiment. Urabona buno bushaza, ubu ni ubushaza bwiza cyane kabisa. Uburavye urabona ko ari ubushaza bubereye ijisho. Ko muri iyi foto ntibubonesha neza, mugabo nukuri buratagase, bwaramye, tuzorya mpaka. Urabibona? Ibi ni biraya, aya n'amaburi y'ibiraya gushika epfo, aya gushika hariya epfo. Bimwe twasaruye ibiraya. Ndagira aho ibiraya biri muri ayo mutwenge mu migwi, ni byinshi cyane. Itomati, erega ivyo umuntu arima nta nubwo ari byinshi cyane, ariko isi yino irera gose. Ugiye kuraba hano mbere twe nta nangeri twakoresheje, mugabo n'ukuri indya zaho ziragwira. Epinari, ehe ni isuka. Ndabatera inkuru, iyi suka murazi ko je nayitumye ko muri Afurika, ngaha nta suka zihari. Twayitumye ko muri Afurika kubera ko hano isuka zihari mu tuntu duto duto. Iyi nayipakije indege, ndababwiye amafaranga nayirihiye ntimwovyemera, mwovuga ngo yanga urabesha danje, ariko nivyo pe, nayirihiye amahera menshi. Rero n'ibiharage vraiment murabibona ko ni ibiharage vyiza cane kandi biba vyamye gose, bibereye ijisho. Ngo maze kubereka ibindi hirya, ibitunguru, ndabereka ibigori, ndabereke mu wundi murima wo hirya. Ubu ni uwo hino w'intango. Birabereye ijisho, uri mitiro ukimbura ingonera, urabibona. Aha rero ivyo nokwibagiza nuko nariye ikintu bita imikubi, imikubi, imyungu. Mushaka kuraba imyungu mwabantu muhengiriya, iyi ni imyungu. Imyungu ngiriya, imisoma turarya. Imyungu myiza cyane, imyungu iba itotahaye. Urabona? Igitunguru kabisa, wibaza nk'ibitunguru ko muzi ukuntu ibitunguru bizimvye, ugiye kubigura mu isoko wobigura ngahe? Ni ukuri kw'Imana mu ndabire, burya abantu batarima ni ukuri barahomba, sans blague. Je mbere niyo ninagaruka mu Burundi, umwanya nzohamara wose nzoba ndi mu murima kweri, nirimira. Ehe, mundabire guhera nkaha, ibi nivyo twasaruye, ibitunguru vyera n'ibitukura. Twakuye ko ibibabi dushira hasi, Twene muratangiye mwe murantwenga ngo muri nkirabuhere, ngo abandi ngo bakira kurima, ngo namwe ngo mukaja kurima. Reka sha, reka. Hano irengarenga ngizi, izi ni iz'i Burundi, ni ukuri kw'Imana. Izi twazipakiye indege, izi nzarengarenga z'iwacu, kandi nta muntu ari ngaha i Buraya n'umwe agirengarenga atari uwazirimye azikuye mu Burundi nk'uku kwacu. Singizi rengarenga n'izindi mboga z'ubundi bwoko. So bisaba umwete, kubera ko nyuma mubona, murabona harimo umupira, nk'uwo mupira nuwo tujya dukoresha mu kuvomera. Uriya ni umupfasoni wanje hariya, eh? Urabona tuba turi mu mirima dukora ibikorwa. He, ntimufyine, kandi abereke hano hose imyungu ngiyi, ibiharage ngivyo, imyungu ngwiyi, murabibona, iyi ni imyungu canke ibihwanya, amashu, ibiraya ngibi, Hano ndi kumwe n'uwundi muntu rero, nawe madame wari hirya, w'umurimyi karuhariwe kuva kera. Murumva, murabona iki giharage, ngubu aragukubitira iki iyo style, agaca yizira mu murima, ukyumvira ati: "None umuntu aje kurima canke singuye?" Ntimumubona? Madame yagiye he? Nguyu muramubona ubu rero uyu. Wabonye ko byeze ariko? Bireze ahubwo hatari, niko ndabereka ko vyeze, vyamaze kwera. Ehera abo umurima wiwe nawe ingene meze. Je navuye iwanje, ahangeze ku muntu wanje, kubera ukuntu haba hatotahaye ntushobora kubona n'ibiharage birimwo. Mugabo umuntu agerageje gupfukura nka gutya, ca mubona ukuntu bimeze, n'ukuntu ibintu vyiza cane usanga bibereye ijisho. Byacanye. Murabona ibiharage vyiza cane, murabona. Shemo ndabira umurima rero kuva ngaha, Gushika hariya hirya, igiharage kimwe kimwe kimeze neza cane guhera ngaha. None ga abantu banje, hama hava muvuga naho ngo tuko turishima, tuko tubereka dukora ibintu ngo bigayitse, mama wanje, ngo abantu bari Buraya ngo ntibabikora. Iyo umuntu aberetse ariko agira mu modoka, muca mubaza ngo: "Urumva ngo uriko uratwiratako." Ubu rero twaje kurima, kandi ndazi nawe uriko urankurikira ni bakeya barima. None ubu naho muca muvuga gute? Ariko ndashima commentaire yari bavuze ngo vyiza ku kuntu twigisha ububahwe. Urakoze. Ubundi ngo urima mu kajagari, turarima kiru zurarima ku rutonde. Oya, bivana n'ukuntu imirima aba ari mitoya. Ibi rero biteye kijambere, papa. Aha ni ku murongo, s'akajagari. Si akajagari, murumva ko ibi biteye kijambere, biteye ku mirongo, kandi niko vyateranye. Hari ukuntu nyene mutabibona neza, mugabo biteye ku murongo nyene, n'uwabiteye urumva ko ariko arabivuga. Mu gusa hariya mvuye, kumbure nyene mwavuze ngo biteye mu kajagari kubera mutayibonye neza, mugabo ntibiteye mu kajagari pe. Kugera hariya hirya impera. None nkaho uzimburamwo ibingana gute? Nabuze n'ibiro nka 200. Ibaze rero kwimbura ibiro 200 muri Finland, ikiro cy'ibiharage kimwe honyene, uravye amahera kigura, ibaze. Ubundi ni 11, n'amayero 12. Ibaze. None wumva bakabona umuntu ariko ariyubakira akazu, akagiza aka étage, abandi bikanka, ngo none ngo bigenda gute, ngo ko bamwe baronka abandi bakabura? Burya kuba i Buraya canke muri Amerika, ndababwire, abantu ntibahaba kumwe. Hari abahaba bishima ataco bafise, n'abahaba bemera bagakora bakazogera kuco bifuza. Igihe cyose muzobona abantu bateye imbere abandi ntibatere imbere, bari ahantu, bivana n'ibiharuro bafise canke n'ukuntu babaho. Hariho abantu ngaha batwenga, abantu bashobora gukora ibintu nk'ibi, bagashaka nk'umuntu akaza kurima. Urabona ko nk'uwo mukenyezi yaza kurima, aruba ahubwo yubahwe. Ibi rero biba bitewe ku murongo, ku metero. Oya, bisa neza, biranaboneka vraiment. Je hariya ruguru, hariya mvuye kubereka, hariya twasaruye ibitunguru, haravuze ngo twarimye mu kajagari, ariko nyine nuko haba ari hatoya. Ubundi bwo yaba arahagutse cane, tworima igipande kinini kinini, tukagihebera ibintu runaka. Washatse akajagari urakarima, kubera ari imirima myinshi. Nk'iyi niho igitari iraba kuva hariya kugera hariya. Washatse akajagari urakarima, ariko biza ni ku murongo. Hari uri muri Aziya yavuze ngo we yararimye ivyarase kwera, ngo kubera ngo hariyo umunyu mwinshi, ariko twe ngaha nta munyu mwinshi uhari. Wihangane nivyo yo. None ewe wubahwe kuko uruwishaka. Urakoze nukuri kw'Imana, twe turabanyeshaka. Turamaze kuronka aba commentaires. Nyinshi cyane. Reka ndabereke ikindi kintu naho, nubwo bitemewe, ntimugire ngo ni twe gusa. Murabona ko bariya ari abazungu, bariya nabo baje kurima nkatwe, bariya si twe twenyene. Urumva nabo bariko bararima nkatwe. Kandi reka ndabereke ibihwanya rero, iyi myungu. Iyi ni imyungu iyi, murabona harimo imyungu hano. Umurima ni munini, ntiwo ugendura ngo uwumare. Ibuka yeno hashobora ngaha, ariko reka ndabereke basi byibuze babone ibintu bikeya hano. Ndabashikane mu bitunguru ukuntu vyahimakaye, ibi tutararandura. Murabona nk'ibitunguru ga mwabantu, ehe. Urabona ko byageze gusoromwa. Murabona ingene ibitunguru bingana, byararyamaryamye, ibitunguru vyiza, murabibona, hehe. Murabona ibitunguru vyiza vyinshi vyaryamaryamye hasi gushika iyo hirya hose. Iyo kumbure ntimubibona neza, ariko ngerageje kugira gutya murashobora kubibona. Yes, ehe, aha nabizuminze bica biboneka. Ikindi kintu rero kiri ngaha hamwe, abantu biyumvira ngo abasuma, ngo ibikino, nta muntu akwiba aha. Turaheza ku gusarura, tukaja tubigumiza hanyene mu murima, bikabanza bikuma neza. Tuzogaruka kubitora mu minsi iza vyarumye. Ariko murabire nk'uru rutunguru n'ukuri ukuntu rungana. Murabona ko nk'uru ruteke, Uru ruteke uru. Murabona mu muharage. Ehe, reka ngaruke ngaha, ngiye kuraba mbe ndabereka ibindi bintu hano mwitwengere mwaba. Ariko ngaha ntimugire ngo ni kubiratako, turiko tubatera, tubereka ukuntu Urabibona biteze. turiko tubatera, tubereka ishaka dufise n'ukuntu tubaho ino. Urabibona bitezera. Turiko turabibona. Ehe, aha biraboneka neza kabisa, aho hose aho. Iryo shamba. Ishamba ry'ibiharage. Hari abantu bariya bazi ngo ni kugendera mu miduga gusa. Turayigenderamo mugo, turagira umwanya. Turayigenderamo neza tukayiryosha. Urumva? Wamboneye. Ehe. Undabe. Imyungu rero, tubereke imyungu nayo mutangare. Yewe gaye, raba nk'urugungu n'ukuri kw'Imana. Rupfukura hano hepfo barubone neza. Ukuntu urugungu rungana. Wabibonye? Murabona ubu ni umwungu, reka negeze iyo muraburabe neza imyungu. Ibi byose twarapfuka. Ibihobe twarateye ngibi ku murongo, ibindi twarapfutse hirya. Ibiraya byarariye akababa, urabibona? Ibiraya nk'ibi biraya murabona, ibi biteye ku mirongo guhera ngaha, ibi ntiturabisarura. Kugera hariya epfo hari, ubona ko iriya nzu yera. Murabona kugenda gushika hariya hirya, hariya hari inzu yera hariya, murayibona inzu yera hariya. Iriya nzu yera ni iyiteyemwo itomati. Hari ukuntu batera itomati bagaca bapfuka. Ibi navyo ni ibiharage hamwe mpejeje kubereka. Naberetse ku ruhande rwo hirya, uru n'urundi ruhande ntaberetse. Uwu n'uwundi murima wo hirya, ariko n'ikindi kintu nobereka naco ibitunguru, kandi nongere bereka ibitunguru hano. Sha, mugo nukuri iki gihugu cubahwe, niyo mpamvu nyene niko kitakira abantu benshi b'impunzi. Tuba twogiye tuzana abantu bacu bakibera hano. Igihugu ciza vraiment, kirimbuka, urabona. Uyu murongo. Ndiko ndabereka abantu barabe ibitunguru ukuntu. Ibi ni ibitunguru byera, ibi ni ibitukura. Bijya ni betterave. Bijya n'imiteja. Barabibona. Izi nazo ni karoti. Ikaroti yese katubereke, ni karoti, barabe ikaroti. Ndabereke ikindi kintu gitangaje. Have ndabereke izo nkware z'inyuma yacu. Yo ntibashobora kuzibona. Hano rero ibidukikije ni hatari. Hano jewe ndi, reka ndabereke inkware. Turi kumwe n'inkware ngaha nyene zibera mu ishamba, kandi ntushobora no kuyica, nta n'icyo ushobora no kuyigira. Murabona? Mutangare. Hano ziko ziranyagara nimba mubona neza. Basha nozibereka gute koko? Muriko murazibona inkware? Papa Mugi, uzoze kwikorera bino bishaza. Kamanza ndabereke bino bintu hano mu murima ukuntu twaje gusarura. We are live tu. We are on live. Commentaires ni nyinshi, sindazisoma zose, ariko hari abavuga ngo biraboneka kandi ahantu himbuka nk'uko kurima birakwiye ya ego. Garuka muri Suda Juba kuri rya zuba. Oya reka. Wewe ushobora kuba unzi kweri, kandi nabwiye ko nahabaye. Nogaruka ngaho kandi ubona twarageze aho turima tukimbura. Ndakurahi. Murabona? Vya bishaza. Turabe ibishaza navyo. Yewe kayi ingene vyaryamaryamye hewe. Kandi vyeze. Byamaze guhisha. Byamaze. You can imagine ibishaza nk'ibi. Urumva nyene hari ukuntu biduga bikagira Byamaze kuryama kubera abana bawe. Bikaba ishamba. Urabibona? Kubera wa Urabibona? Ni kubera wa muyaga. Kugenda hariya Kugenda kugera iyo hirya, hariya hirya kure. This ubu nibwo buzima rero bakubwira. Ubuzima bwa twebwe twigeze kurima tukiri muri Afurika, naha tubwirizwa kuguma turima. Murabona ukuntu binyiganyigaga mw'abantu mwe. Nyiganza bira binyiganze. Nukuri burya abantu batarima sans blague barahomba. Urabibona hariya hose. Barabibona gushika iyo hirya hose. Mbo. Ye, ivyo navyo ni ibiraya aho. Ibi ni ibiraya. Ibiraya vyahishiye, reka ndabereke n'ukuri. Ariko kandi n'aha tugeze, reka ndabereke ikindi kintu. N'aha tugeze hariho ibitunguru nk'ibi nivyo ku ruhande nyene abantu usanga twagiye turima dukikuza ku ntuzenye, dukikuza ku murima ahatari ibiharage, ubonye ahagaragara ugaca usubira ukarima vya bitunguru kandi. Aho muri muherera hajya imbere, muravye neza hajya imbere murabona hariho ibintu zenye. Mwihangane gato nkuremwo pochette iriko irambangamiye gukamera. Ahaha, kangume ndabereke imirima yaho ukuntu imeze neza kwe, ukuntu turiko turimbura aho twarimye kijambere, ariko sina kijambere, twarimye kirundi kweri. Murabona nk'ibi biraya gahemwe, ibi biraya kumbure ntimubibona neza n'ukuri, ni ukuvuga ngo vyanamye. Ibi ni ibiraya ibi, ariko nk'abantu b'abarimyi b'ibiraya bacabona ibiraya bimeze gutya, bacabona ko vyamaze kwanama kabaye. Ibi biteye mu maburi, hanyuma isogo aba bateye isogo naho nyereka yewe. Ndaje ndiko ndabereka ibiraya babibonye, ubu nabwo n'ubushaza babubonye, ubu tuje kuraba mbega ubushaza mana yanje, ariko urabona ukuntu busa neza kweri. Cyo ubushaza mbere bwamponoye gusumba ibindi bintu byose, nukuri bwarakuze. Burya twe kera je nakuze iwacu turimye ubushaza bwamera nk'uku, bukaduga bukagera hejuru rwose. Yes, mu rubuye no mu kivuvu. Kanze turabe isogo nazo. Ukaba wazibonye ko zazanye imbuto. Izi ni nyabutongo. Izo ni nyabutongo. Ikintu bita Ukuntu narose imbuto z'inyabutongo. Ikintu bita dodo murakizi canke nyabutongo he ngizi? Nyabutongo zazanye imbuto. Murabibona inyabutongo ngizi. Teri uwo murima wose ni uw'imboga uyu. Isogo inyabutongo. Ngizi izi ni nyabutongo, imbuto zazo canke imbwija, si mbwija harya? Oya. Izo ni nyabutongo. Imbwija ngizi. Imbwija. Okay, imbwija he. Imbwija ngizi. Izi nizo nahereye ilengalenga. Izo ni lengalenga. Neza. Lengalenga. Zinatuli. Inyabutongo. Aha naho. Nuko ibishaza byaryamyemo. Ibibazo byararyamye ni nk'ishamba n'ukuri. Urabibona n'ukuri. Kibuka ye. Ukurinda kuvyegura. Aha abantu baratangara ahubwo babonye ibintu nk'ibi Buraya baravuga ngo ntabwo si byo. Izi rero izi wibuka za sogo zaba iwacu mu rutoki. Izi nazo ni sogo. Isogo. Izi ni sogo. Ndazibona neza kwe. Nanjye nazizuminze. Uyu murima wose ni uw'imboga uyu. Irengarenga isogo nyamukuru. Umurima w'imboga Rero w'isoko. namaze kuronka imbuto. Ibitunguru byo barabibona ko bisa nayo kwiteke. Ibitunguru bisa nayo kwiteke. Muri make. Ye. Urabona akantu ntuze? Muri make uyu ni umurima w'ibirengarenga. Yewe n'inkware ziza kubuguzamwo. Umuntu atarima hajya yarahomvye, kuko nk'ibi bintu ibi uvuze ngo uzoza urabirya ugiye kubigura ibihumbi vyinshi vyohahonera, ariko urabona ko ibifaranga umuntu acabika. Iyo ni okay, iyo ni mu mboga uhejeje gusoroma. Katwegere tube turagira ntuza. Izi mboga ziteye zisa neza. Izo ni mbwija. Raba ukuntu zisa neza zirengarenga bro. Ubundi twasoroma. Iyi ni jardin y'imbwija gusa. Jardin y'imbaga zonyene. Urabona ko n'ubushaza hano bwumye. Ubwo bweze, ubwo ntiwabutereye rimwe n'ubwo haruguru? Oya. Kuko na mama Mugisha ubwo yateye hariya hirya yarabusoromye. Oya, ubu twabutereye rimwe na buriya bwo hirya. Urabona ko ibi byeze, bigeze gusoroma. Nce mwa hagati, nce ku ruhande? Samwo, nta kibazo. Nka simpave. Imirima yacu. Simpave nonona, kandi nubwo ari iwacu. Oya, ntiwonone. Singomba konona. Iyi ni imirima y'ibintu byenyu. Imirima yacu. Ehe, ubu bwahishiye vraiment. Wabibonye? Yewe kaye, none kubera ikintu himbuka cyane, ibaze ko aha kandi atari ajya amase mwakoresheje y'inkoko, nta ngeri mwashizemo. Oya, nta ngere dukoresha. Ibaze n'ukuri. Nkoresha amase y'inkoko. Nkoresha amase y'inkoko. Urabona ukuntu bimeze neza. Byose urabona ko bihishiye. Urazi ko Urabibona? kandi birimwo biru ye era. Oya, n'ibitete nyine urabibona. Ibiri biba byuzuza urushi. Tonora turabibona turabona ingene mu ntoke bimeze, ko ari ko biza ari binini binini. Oya, biza ari bidodora. Tubona, egereza hano turabe. Ubushaza bungahe gusa? Bubiri niba atari butatu. Urabona ko ari binini binini cyane. Bireze. Murabona, barabibona. Raba mu telefone nawe ushobibona hano. Ndiyo. Bireze cyane. Murabona hano ukuntu bwaryamajyamye. Ko rero hariho abantu ino badashaka kurima, kandi ino uri nka twebwe twakuriye ahantu twarima. Kurima vraiment ntacyo bitwaye, kandi ntushobora kubura aho urima. Kandi iyo urimye ubu uca utera imbere, kuko ya mafaranga wahora uronka ukaja kugura ivyo bintu vyose, uca ugera igihe ukayabika. Nuko avuze ngo ariko i Burundi bumvise ubajije ivy'uburimyi birabatangaza, ngo uri buraya, ntibamenye ko bimbura gusumba abo. Buraya umurimyi w'iburaya niwe mukire wa mbere. Hanyuma ngo Abarundi ni intwari kweri, aho bageze n'ukurima, ngo nukurima dodo irengarenga. Ni ukuri ko ibara tutazirima, ariko ndababesha. None se aha mpagaze, umva ndi live, murabibona, si bya bindi bya montage. Kituranga ni iki? Ubundi abwiye ngo je Dani ndafita ishaka ryo gushika hiyo, ngo ariko inzira sindayibona, ndetse n'umutahe woboneka. Nyereka inzira, ubu ndi Zambia. Uri Zambia rero biragoye. Hariho video nakoze ejo, sinzi ko wayibonye, nashize hajya hejuru, uraza kuyiraba. Burya niyo buri Zambia ugombye kuja hanze vyiza, ubanza gusubira mu Burundi. Ye, uwo n'umwungu nawe uzanye. Wewe uze kunyandikira kuri WhatsApp wangu, canke ubonye ndi live, vyiza iyo ndi live ucubaza muri commentaire nkakwishura. Ariko nk'ubu ubanza ureke, sino kwishura vyinshi kubera urabona ivyo ndimo. Raba imyungu nayo rero, reka nkwege ndabereke n'ukuri. Murabona, bawubonye? Ukaba wabonye nicyo bita concombre. Concombre. Aha. Concombre barakizi, cucumber, concombre. Oya, erega usa navyo ku busanzwe ntusa n'uburya bimwe byo muri supermarket. Twirira ivyo twirimiye, nta mpamvu yo kuja kwirirwa tuvunika ngo nukuri. Ariko murabona nk'ubushaza mu by'ukuri ko ari ubushaza bwiza kandi murabibona ubushaza n'ubushaza bwiza cane, bwama bwamye, bubereye ijisho kweri. Burya no mu Burundi n'ahantu hake ubu barima ibintu bikamera nk'uku. Bikaza bimeze neza nk'uko. Mugabo ngaha indya ziracaza zimeze neza kweri. Kera je nakuze mbona isi iwacu yarama cane, mugabo mw'iyi myaka yaratitutse. Rero umuntu agereranije nk'aha muri Finland niko barima gake. Isi yaho iraryoshe vraiment, ni nk'iyiwacu mu Burundi. Yeah. Ibiharage tukaba turejeje. Ibiharage bireze, ubushaza bureze. Imboga, bakeneye imboga baze tubahe. Imboga irengarenga zireze. Umuntu arose ka kanoti acagira kwa kundi uca ubona akishirira kuri konte gusa, hanyuma akikorera umugambi mu Burundi. Nuko ubuzima bumeze mw'abantu mubanje. Reka ndabe commentaire. Wewe Tembo, uzoze urareka ndi live, hanyuma duce tuvugana muri commentaire, canke ku bw'amahirwe uhamagara kuri WhatsApp yanje. Usanze ndi ahiri WhatsApp nzokwitaba, canke audio nawo mugo wanditseho sinzosoma kubera ko biba bigoye. Ni vyiza. Ubundi nawe ti uwo muvyeyi yubahwe ya aha kabisa. Ni ahantu harimira abantu benshi, ariko hano harimo madame wanje n'uyu wundi madame, barima ari babiri n'Abarundikazi. Félicitations cane kweri, amatongo i Burundi warujuje, no hanze waraguze, wubahwe. Oya, aha saho naguze hanze vraiment, hano si iwanje, ni nko gukotesha muri make. Naho leta iduha tukariha amafaranga, turakotesha. Ego, mu Burundi naho ho nyene ushobora kugura agatongo canke mataguze n'itongo ukakora n'ibindi nyene. Ivyo nibaza ko atari umwanya wo kubivugira hano, mugabo umuntu agerageza nyene kuguma. Urabona ko dukunda kurima mu majambo makeya. Mwatanguye gutera ryari? Iva ryose nimba ari hiva ryose, sinzi icyo kuvuga, ariko twatangiye gutera nyene inyuma ya neige. Muribuka ko nazo ndabereka kuri igihe cya neige, ko neige yaheze, twinjiye mu gihe cyo kurima. Abantu bankurikira ngaha naraje live ndabibereka ko dutangiye kurima, kandi si twe twenyene, kubera ko turi kumwe n'abazungu bariya bariko bararima. Si ngaba nabo bariko bararima ngaba? Si twe twenyene turarima, abazungu bakarima. Mwava mwibaza ngo twe twenyene turima, ahubwo gusa ino hariho hanini baraha abantu aho barima, mugabo kubera ko nk'abirabure kenshi baca bishima ngo twakize isuka, ngo ntitwarima twagize iburaya, usanga batemera kurima. Mugabo amatongo yo yariho. Ariko nk'abo urabona ko n'Abarundi kazi bajya n'abadame babiri bariko bararima, nanje nkaba ndimwo. Nanje naje kurima kubera harimwo madame wanje, twaje kurima. Nuko hariya hose mubona harimwo barima amashugwe, bakarima n'ibindi bintu vyo kurya, ibiraya, ubushaza, imyungu, ibitunguru, kokombre canke cucumber n'ibindi bintu ntazi vyinshi, itomati, ibigori, ibihobe, amashugwe, ibintu bita mansika canke bimeze nk'inkere, ibihobe, amasufurere canke sukuma wiki, amashu. Vraiment barima vyinshi, umuntu ntiyobidondagura ngo abimare. Ariko reka nkomeze ndabe commentaire hano. Muri commentaire ngo fasha gushika hiyo. Mugabo wewe ushobora kurimaga mugenzi, ko mbona abantu benshi bageze n'abatongera kurima. Nta kurera amaboko kabisa. Komeza ibikorwa ye, murakoze. Mugisha, jewe ndagukunda kandi ndagukurikirana, ndaha Nairobi, umunsi wahaciye uzondamutse. Ebana, uzonyandikire kuri WhatsApp nandike ko Nairobi ndaki, kuko namanza kandi n'igihe mperuka mu Burundi naraje muri Kenya, n'ukuri naraje muri Kenya vraiment. Navuga kurima yacu ingene imwe dufise izuba. Navuga kurima yacu ingene dufise izuba. Izuba umwanya muke, ndibaza nashatse kuvuga. Ubundi yavuze ngo noshika hiyo gute none, mfasha. Mbo yaho no mu kindi kiganiro ejo narakoze ikiganiro mvuga ukuntu abantu bashika ino, sinzi ko wakibonye. Utakibonye naho wonyandikira kuri WhatsApp yanje nkakwishura, mbwira uko noshika hiyo. Ni kwa kundi nyene iki kiganiro nagikoze. Ubundi ngo hada niko ndabona ari sawa, ni murime, courage, ndabona ari aho kurima kuko harimbuka. Yes, kanze ndabereka itomati ahubwo nazo barabe ukuntu itike nangahe byo gushika hiyo. Oya, itike ntizimvye, itike ni nk'imiliyoni nka 3 gusa n'igice, ariko mugabo visa niyo utobona, visa niyo gutwara amafaranga menshi utagize umugisha aguze nk'iparcelle. Contrat yawe inbox ndayihabwe. Contact, ah sorry, contact yanje ego woyironka inbox, nta ngorane, ariko ugiye aha nyene ha kuri about uca uyibonako. Ahandi wundi ndetse ngo none biraronka imvura ikwiye? Kuraje kabisa, kuko vyose niho biva. Ino imvura iragwa n'ubu, uravye ikirere cino urabona ukuntu gisa, ni ikirere ciza cane. Ufashe n'ifoto urabona ko yoba ari ifoto nziza gose. Rero ikirere ni ciza, n'imvura mu kanya ishobora kugwa. Itaguye naho hariho ukuntu tuvomera, tukavomera, kandi navyo ntacyo vyonona iyo tuvomeye. Ariko kandi ni hafi y'ama building, urabona ko nk'iyo ari building ibamwo n'abantu, nubwo turi si mw'ishamba rya kure. Oya. Baravomera iyo imvura itaguye canke idakwiye, haca haba kuvomera, nuko bimeze. Ah, komera mutama, dutembereze ya komera mutama, ni ugukora kwe bimeze neza. Hariho abantu baba baza ngaha bakambwira ngo we ngo utwereka ngo ivyiza ngo vy'iburaya, ngo mugo ngo ntugire utwereka ngo muriko ngo mugenda ngo n'amaguru niki. Ino ntitugende n'amaguru keretse umuntu abishatse vraiment, no kutababuze déplacement gahemwe. Ahubwo ibintu dushobora gukora kumbure bidakora abandi ni ibinyene vyo kurima. Aha mu bantu bari buraya, 90% bavuye muri Afurika, ntibashobora kurima n'ukuri kw'Imana kubera kwishima, kandi ntibohabura kubera agasuzuguro. Kandi natwe tubikora baca babona umenga turi imihimbiri ishe, bakadusuzugura. Ukibagira ko ubushaza tugura muri supermarket, abantu muha murabizi, ntibumeze nk'ubu twirimiye, ntibuba busosa neza, ntibuba buryoshe. Ariko twe nk'ubu twarimye ubu bumeze gutya, ni ukuri kw'Imana, n'ukuntu usanga buryoshe ntaho usanga buhuriye n'ubwo tugura muri supermarket, mu masoko. Byumvikana ko rero uwurima yamara imbere y'abandi, aho worima hariho hose, haba mu Burundi haba hanze, wamuri imbere y'abandi bantu. So izi nazo ni concombre, ibi n'ibindi bintu barimye vy'amashurwe ntazi. Reka ndabereka itomati nazo mutangare. Iyi ni iyi ni n'ibindi bintu bimeze nka concombre, murabizi ibi ni vyinshi birimo hano. Reka ndabereke itomati. Itomati ngizi, izi ni itomati, murazibona itomati, murazibona. Tomati. Urabona ukuntu ziba zaramye cyane kandi zitotaye gose. Ariko ziba ziri mu kantu kameze nk'akazu, murakabona aka. Twongereza akandi kantu hano, nkabereka akantu bita akagori. Ubu tugeze mu bigori, urabibona. Imirima rero ni miremire, sinabibereka byose, ariko murabona yuko turakora pe, kandi n'Imana irahezagira. Ibi navyo ni ibirungo vy'ifi ya nuko. Iyo niyo mirima dufise, bantu banje, sinobibereka byose, sinobishobora, mugabo gusa ndiko ndabereka yuko hano turima, kandi mu by'ukuri abantu barima hano barimbura ugereranije n'ukuntu isi yacu isigaye imeze mu Burundi. Hari igihe nca niyumvira ati yaba ukuntu isi yo ngaha yimbuka, ariko no mu Burundi yari yimbuka, kuko je kera ndibuka nkiri umwana twarimbura cane bitandukanye cane nuko ubu bimeze. Igitangaje ndababwira rero ngiki, abazungu birimira amashugwe, urumva ngo nk'iyi ni imyungu, mugo ngaha ni haruguru ku bazungu, bo biterera amashugwe, bakiterera ibindi bintu bitandukanye, ariko cane cane bagatera amashugwe. Kandi murabona ko usanga hasa neza, mugabo biterera amashugwe cane, n'ibintu vy'ibiraya n'ibijumbu n'ibiki twebwe turima bo ntibavyitaho. Ni igitangaza. Twebwe nk'aha iwacu, muri aho twebwe iwacu n'aha twarimye ubushaza, turima ibiraya n'ibindi bintu n'imyungu n'ibitunguru, ariko abazungu bobo baca biterera amashugwe gusa n'utundi tuntu kumbure ntaze je nko tuvurema natunze utu none utuntu natwonzi kabisa, ariko urabona ko ari utuntu twiza gose tubereye ijisho, ariko abaduteye bobo baba bazi utwaritwo. Ariko nk'urya yarateye ibitunguru harya, nabona ko vyeze. Ya nuko nibaza ko rero tumaranye umwanya munini ndabatembereza i Burayi, ababaza ngo ntidukora ngo ntiturima, murabona ko turima. Ndi mu murima aho narimiye. Hari wavuze ngo ashaka ngo ndangwa mbonera, ntimwambonye gahemwe, sinigeze guhindukiza ka mu kanya, nigeze guhindukiza kamera. Mushaka kumbona kumbure mpagaze nyahantu, ntimugire ngo ni video nafashe, niho mpagaze, murabibona. Niho mpagaze, nani simunanibona, simunanibona kwe, Murabibona aha niho mpagaze. Commentaire ngo komera mutama, wavuze ngo baciye bashika kuza. Ndabonye ka kantu nabereka kare, ntimwakabona neza. Inkware, hano turi hariho udukware tuguma tuzungurukaho, kandi yabana kamera kudahindukira ra. Okay, kandabereka inkware basha. Murabona nk'utu dukoko, utu dukware muratubona, ni udukware kandi muratubona tuno dukware bana. Muratubona? Muratubona? N'izindi hariya ruguru hariya. Tubana n'inkware mu mirima, aba ari inkware, kandi ntushobora kuzica kubera ko birabujijwe kwica ibidukikije. Ayaya, okay, so guys, ndabashimiye rero ko mwafashe akanya ko kubana nanje, tukaguma tuganira gatanu kuri gatanu. Ndaberetse, ndabatembereje Finland, murayibonye. Ko ndagerageza kwegezaho kamera. Finland niyo murayibonye. Uwoshaka kurima yorima, uwogomba kuhashika yohashika. Nari nabakoreye video mu gitondo ndabereka ukuntu umuntu ashobora gushika muri Finland, nubwo bitajanye n'iki kiganiro ndabahaye cyo kubereka ukuntu tubayeho canke ko twe turima ntitwishima. Hariho abantu bishima badashobora gukora ibi, canke niyo babikora badashaka kuvyerekana, abandi bangana agasuzuguro. Mugabo je ndabona ko ibi n'agateka, kuko turabarundi kandi turabarimyi. Kwerekana ko tutataye umwuga rero ni ibintu vyiza cane, kuko mwabonye ko tunimbura, by the way. Nuko murakoze. Sinsomye message zose, ariko nabona navuze ngo burya Finland na Sweden turi hamwe, turegeranye cane. Mbwira uko noshika hiyo bo. Aho ni mu kindi kiganiro, kandi hari n'ikiganiro nabaye mu gitondo kijanye n'ibi nyene. Murakoze cane, muhezagirwe mwese, bye bye.